Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Абон мысыдысты Цъинагары трагедийы амӕттӕгты рухс ном. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц тагъд ӕххуысы кусджытӕ. Кадетты скъолайыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхъӕстад. Ленингоры районы мысыдысты Цъинагары трагедийы амӕттӕгты рухс ном. Сӕ номыл ӕвӕрд ног цырты раз дидинтӕ сӕвӕрдтой республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй парламенты депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. 35 азы размӕ 1900 нӕуӕдз фыццӕгӕм азы дыууӕнӕстӕм апрелы Цъинагары хъӕуы авд сабыр цӕрӕджы Мӕргъиты Отар, Бибылты Гиви, Чертхъоты Славик, Хуыбылты Зауыр, Хуыбылты Отар, Дудайты Тенгиз ӕмӕ Хуыбылты Таймураз фӕмард сты гуырдзиаг националистты къухӕй. Ацы нӕлгоймӕгтӕ фӕлвӕрдтой гуырдзиӕгты архайд ӕруромын, кӕцытӕ хъавыдысты сӕрвӕттӕй хъӕуы фос атӕрынмӕ. Фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ хъӕуы цӕрджытӕ ссарынц алы аз дӕр сӕ амӕлӕты бон. Сӕ номыл хъӕуы цы цырт ис, ууыл абон дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, хицауады уӕнгтӕ, депутаттӕ, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланы сӕргълӕудӕй, районы администрацийы къухдариуӕгад, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварад ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕ. Ӕнаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс ном ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ. Республикӕйы президент Гаглойты Алан ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кӕнгӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, 35 азы размӕ Ленингоры районы авд сабыр цӕрӕджы мард ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр иу аххосагмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ уыдысты ирӕттӕ. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, истори иуыл сӕйрагдӕр ахуыргӕнӕг у адӕмӕн. 35 азы бирӕ нӕу, фӕлӕ цъус дӕр нӕу. Афтӕ фӕзӕгъынц, истори адӕм ахуыргӕнӕг у. Ӕмӕ махӕн дӕр нӕ история хъуамӕ уа нӕ ахуыргӕнӕг. Хъуамӕ ныл цы фыдбылызтӕ фӕцыдис, уыдон ма ферох кӕнӕм, цӕмӕй ныл дарддӕр ма уа. Цӕмӕй абон нӕ райгуырӕн бӕстӕйыл сабырдзинад уа, уый тыххӕй бирӕ адӕм тугдаскъуыди. Бирӕтӕ джы хӕстон уыдысты, бирӕтӕ та хуымӕтӕг лӕппутӕ, кӕдон сӕ райгуырӕн бӕстӕйы фӕндыди цӕрын. Ӕмӕ ницы аххосагӕй, уӕддӕр знаг йӕ къух систа Ирыстоны адӕмыл. Абон мысӕн мадзал уагъд ӕрцыд фӕмардуӕвджыты номыл ацы аз цы цырт ӕвӕрд ӕрцыд, уый раз. Фарон дӕр ам ӕртымбыл стӕм. Мӕ мӕнӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ сӕрджытӕ ӕрбахатыдысты, кӕдтам гӕнӕн ис, уӕдтам ацы лӕппутӕн сӕрмагондӕй сырд ӕфсӕдтӕ кӕнӕм, мадам, сӕ номыл уа. Цы лӕппуты номыл ам ӕртымбыл стӕм, уыдон кӕм сты, уым рухсагуат, мӕнӕ райгуырӕн бӕстӕ размӕ куыд цӕуа, уым йӕ иумӕ размӕ куыд акӕнӕм, ахӕм арфӕ ракӕнӕм. Нӕ адӕм алы хатт дӕр хӕцыдысты рӕстдзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Ацы хъуыддаг бабӕлвырдгонд цӕуы нӕ истори ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы цы цаутӕ цӕуы, уыдонӕй, цыран нӕ хӕстонтӕ ӕвдисынц стыр хъӕбатырдзинад, банысан кодта президент. Алчидӕр ӕй зоны абон Украинайы вварс саугуырзиаг хӕстон ис. Фӕлӕ та ирон лӕппутӕ фӕстӕмӕ сӕ историйӕ хъахъ кӕнынмӕ ӕмӕ мӕнӕ сӕ гыццыл хъӕбулты сомбон хъахъ кӕнынмӕ Уӕрӕсейы адӕмы фарсмӕ слӕууыдысты ӕмӕ та сӕ сӕр дӕттынц. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз дӕр ссардта фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ӕмӕ банысан кодта, миффарасты нӕуӕдз фыццӕгӕм азы дыууынӕстӕм апрелы ӕрцӕугӕ ӕвирхъау цауӕн ферох кӕнӕн кӕй нӕй. Ацы мадзал у нӕмӕнг хъуыддаг, цӕмӕй сомбон Ирыстон дӕр нӕ ног фӕлтӕр, нӕ ног фӕсивӕдӕй зоной, цы аргъӕй, цы зынаргъӕй ӕрцыд махӕн абоны бон, абоны сӕрибардзинад. Стыр бузныг уын зӕгъын иуылдӕр, кӕй сӕрдын рӕстӕг ӕрбацыдыстут. Ирыстонӕн та зӕрдӕ зӕгъы ахӕм цаутӕ макуы ма уӕд. Ленингоры районы парламенты депутат Эльдар Ахмедов бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн, Цъинагары трагедийы амӕттӕгтӕн цырт сӕвӕрынӕн кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Адоны сӕрмагонд сӕ ӕрцыдис мӕнӕ президенты уылты йӕ президентский фонды уылты зӕгъӕм. Алан Эдуардович, стыр бузныг дын. Бахатыстӕм ӕй, кӕй сарӕзтам нӕ ног лӕппуйӕн хицӕнӕй ног кӕй скодтам, сын цырт кӕй сарӕзтам, уый тыххӕй. Цъинагары трагеди ссис миффарасты 90-ӕм азты райдианы Хуссар Ирыстоны сабыр цӕрӕг адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтытӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕй сӕ егъаудӕртӕй сӕ иу, кӕцыйы фӕстӕ ма ӕрцыд ноджыдӕр цалдӕр трагедийы. Ныры рӕстӕджы сӕ рухс ном мысын фадат дӕтты ӕрмӕст фӕмардуӕвджытӕн кад кӕнын нӕ, фӕлӕ ма нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны, сабырад хъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у, уый дӕр. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан бынаты федта Гуромӕй Цъинагармӕ фӕндаджы уавӕр, паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта цыбыр рӕстӕгмӕ проблемӕ аиуварс кӕнын. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Гуромӕй Цъинагармӕ цӕуӕг автомобилон фӕндаджы уавӕр, кӕцы бахъыгдард стыр къӕвдаты рӕстӕджы. Ныр фӕндагыл транспортӕн ссис зын цӕуӕны мацы хъуыддаг тыхсын кӕны бынӕттон цӕрджыты. Йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг саргъ кодта, цы зиан раконд ӕрцыд ӕмӕ сыххӕст кӕнын цахӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хъӕуы уыдӕттӕн. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест-ы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Алан президентӕн фехъусын кодта фӕндаг ныры рӕстӕджы цы уавӕр ис ӕмӕ ввахс рӕстӕджы сӕ зӕрды цы куыстытӕ райдайын ис, уый фӕдыл. Гӕххӕттытӕ башӕрттӕ кодтой, буквально вот уже есть полторы, сейчас как только договор заключим, мы приступим здесь именно вот к капитальным работам. Сложность, вот эти трубы надо все менять, они Гаглойты Алан бахӕс кодта, зӕгъгӕ, ввахс хъӕуты цӕрджытӕн ацы фӕндагӕн ис стыр нысаниуӕг, уый хынцгӕ ахсджиаг у фӕндаг ӕвӕстиатӕй саразын. Афтӕ ма банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ввахс рӕстӕджы ацы фарстыты фӕдыл лӕмбынӕгӕй ӕрдзурдзысты ӕмбырды дӕр. Еруволжодам шӕуй, ма параллельно гӕххӕтты куыст ӕмӕ куыддӕр гӕххӕттӕ сӕттӕуй, куыддӕр ӕхсӕросӕ, афтӕ сӕ хъӕуын дӕр ойзымӕги бынтон фыдӕбойнаг фӕлдистосо. Ӕмбӕлон ведомствотӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй куыстыты темптӕ фӕцырддӕр уой, лӕмбынӕг хъусдард здахой сӕ гъӕдмӕ ӕмӕ фӕндаджы ацы фадыг цыбыр ӕмгъуыдмӕ арӕзт ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа. Козаты Алан паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, хӕслӕвӕрдтӕ се ппӕт дӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты афоныл. Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕрцӕудзӕн ветеранты иумиаг ассоциаци. Уый ӕрбаиу кӕндзӕн райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджыты иууылдӕр. Йӕ сӕргъ слӕудзӕн штурмгӕнӕг батальоны командир Котолиты Суслан. Ветеранты иумиаг ассоциаци саразыны фарсты фӕдыл дзырд цыд республикӕйы президент Гаглойты Аланы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд хӕстон операцийы ветеранты ассоциацийы ӕххӕстгӕнӕг директор Туаты Артуры фембӕлды рӕстӕджы. Организацийы къухдариӕгады хъуыдымӕ гӕсгӕ ног структурӕйы нысан уыдзӕн хӕстон архайдтыты хайадисджыты цымыдистӕ алыварсонӕй дӕр бахъахъхъӕнын, ветеранты ӕфсымӕрдзинад фидардӕр кӕнын ӕмӕ хӕстонты фӕлтӕрты фӕдыл историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕнын. Ног ассоциацийы сӕргъ слӕудзӕн ахӕм адӕймаг, кӕцы ӕппӕт республикӕйӕн дӕр ссис хъӕбатырдзинады символ, майор Котолиты Сослан. Уый у цыппӕрӕм уӕрӕсейаг гвардион ӕфсӕддон базӕйы фыццаг размӕбырсӕг батальоны командир. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы хӕцы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Хуссар Ирыстойнаг ӕхсарджын лӕппу хӕсты фӕцӕф цыппар хатт, фӕлӕ алы хатт дӕр фӕстӕмӕ аздӕхы хӕстмӕ. Ӕрӕджы Гаглойты Алан йӕхӕдӕг телефонӕй бадзырдта офицермӕ. Уый та фӕцӕф радон хатт ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта, йе нӕниздзинад куыд у, уымӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, йӕ фидар удыгъӕд ӕмӕ йын ныфс бавӕрдта ӕппӕтӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынӕй. Котолиты Сослан йӕхӕдӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕнд кӕны, куыд гӕнӕн ис, уымӕй тагъддӕр фӕстӕмӕ йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ аздӕхын. Йӕ хӕстон ӕхсарӕй дарддӕр ма фидӕны ассоциацийы сӕргълӕууӕг зындгонд у йе мбӕстагон позицийӕ дӕр. Реабилитацийӕн ын цы фӕрӕзтӕ бафидынц, уыдон офицер бахардз кӕны йӕ райгуырӕн хъӕу Жриайы рагон дзуар сцалцӕг кӕныныл. Майор ӕнӕфси, зӕгъгӕ, дзуар сцалцӕг кӕныны хъаз фӕуыдзӕн, йӕ райгуырӕн къуымы та цард сӕндидзын кӕнынӕн. Когда мне вот эти начисления пришли, вот у меня сразу возникла мысль, что вот Бог дал мне эту возможность наконец построить храм. А по приезду сюда на реабилитацию уже я с братом обговорил вот эту идею, что вот уже есть возможность, давай начнем потихоньку уже что-то делать. Хъӕбатырдзинады ӕхсар равдисыны тыххӕй Котолиты Сослан хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕх Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Мӕ дӕ хӕсджын кӕнӕм, цӕмӕй фӕстӕмӕ хӕсты быдырӕй дӕ бинонтыл, де ввахс адӕмыл дӕ райгуырӕн бӕстӕйыл нӕнизӕй нӕ мастӕй фидарӕй фӕстӕмӕ сӕмбӕлой мадджын сырд кӕной дарддӕр. Стыр бузныг сты. Нӕ бон цы у, нал хуыддӕр, дӕ фарсмӕ дарддӕр дӕр уыдзысты. Ног ӕхсӕнадон организаци арӕзт цӕуы президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раздӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн хъӕуы системон ӕмӕ адресон ӕххуыс кӕнын. Организацийы разамынады сконды ныры цауты хайадисджытӕ ӕмрӕнхъ уыдзысты Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕ дӕр. Ацы хъуыддаг дзурӕг у республикӕйы хъахъхъӕнджыты фӕлтӕрты ӕхсӕн фидар бастдзинад кӕй ис, ууыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы ветеранты ассоциацийӕ куыст райдайдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Косы Зӕринӕ Костаида информаци рауагъд абон. Горӕт Минеральные воды уагъд цӕуы Кавказаг инвестицион форумы. Мадзалы хайад исы Хуссар Ирыстон дӕр. Республикӕмӕ сӕвӕрдта сӕрмагонд стенд Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукциимӕ. Йӕ нысан у нӕ бӕстӕйы рауагъдадон фадӕттӕ ӕмӕ базайрӕгты гъӕд равдисын. Форумы уазджытӕн фадат уыдзӕн Хуссар Ирыстоны рауагъд цы базайрӕгтӕ ӕрцыдысты, уыдон фенынӕн. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд экологион сыгъдӕг продукттӕ ӕмӕ хомысмӕ, афтӕ ма традицион ӕгъдауӕй рауагъд кӕй ӕрцыдысты, уымӕ дӕр, банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов. Мы принимаем самое активное участие в форуме. Справа от нас братская северная часть Осетии, напротив наши братья из Абхазии. И мы очень рады присутствовать сегодня, быть в тренде, рассказывать о тех нововведениях, новых проектах, которые есть в Южной Осетии. Традиционно мы ежегодно приезжаем с чем-то новым. И также в этом году мы приехали с нашими новыми проектами. И один из них это то, что в Южной Осетии начинает работу национальная экспортная платформа, которая станет помощником наших экспортеров и юго-осетинского бизнеса, ориентированного на экспорт. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц тагъд ӕххуысы службӕйы кусджытӕ. Уыдон ӕрвылбон дӕр ӕххуыс кӕнынц тыхст уавӕры бахауӕг адӕмӕн. Сӕ бӕрӕгбонмӕ ӕнӕкӕсгӕ сты сӕ куысты уӕлхъус. Сӕ архайды тыххӕй у Биазырты Стеллайы репортаж. В чемоданах у нас находятся, естественно, первые препараты, которые необходимы для оказания первой помощи. Ну, есть магнезия, кардиамин, кофеин, адреналин. То, что необходимо как при артериальной гипотонии, так и при артериальной гипертензии. Мӕнӕ ацы бурбын сырх чысыл чемоданты ӕппӕт дӕр ис фыццаг медицинон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнынӕн, ис дзы рысты ныхмӕ, зӕрдӕ скусын кӕныны ӕмӕ туджы бӕрзонд ӕлхъывдад ӕрыппарыны ныхмӕ хостӕ. Уыдон бацӕттӕ кӕнынц развӕлгъау, цӕмӕй бынатмӕ ацӕугӕ иу уысм дӕр ма фӕфӕстиат уой. Талынджы кӕнӕ фӕздӕджы дохтыр хӕссын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препарат, ӕнӕуынгӕ дӕр уадидӕгӕн ссарын. Сложно, когда ты едешь на вызов, хочешь, хочешь, и ты думаешь, что ты можешь спасти человека, а, к сожалению, не смог спасти. Вот это самое сложное, когда у тебя пациент теряется на вызове. Нӕ интервью куыддӕриддӕр фӕцис, афтӕ тагъд медицинон ӕххуысы диспетчермӕ бадзырдтой ӕххуысы фӕдыл. Алло, скорый хъусы. Кӕдӕм? Сталина 123 квартира? Телефоны иннӕ фарс хъусын кодтой пациенты бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ цы уавӕры ис, уый. Ацы рӕстӕгмӕ ӕмӕ уый та ӕрмӕстдӕр цалдӕр минуты ӕххуысмӕ чи хъуамӕ ацӕуа, уыцы бригадӕ вӕййы цӕттӕ. Тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕн рӕстӕг нӕ вӕййы сӕ цай кӕронмӕ бацымынӕн кӕнӕ сӕ ныхас фӕуынӕн. Тагъд ӕххуысы фӕдыл бадзурын уыдонӕн у командӕ, кӕцы дыккаг планмӕ ахӕссы алцыдӕр. Уыцы уысмӕй фӕстӕмӕ дохтыр фӕхъуыды кӕны ӕрмӕстдӕр иу хъуыддагыл, тагъддӕр бынатмӕ ацӕуын ӕмӕ афоныл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнын. Афтӕмӕй уыдон ирвӕзын кӕнынц адӕймаджы цард. Суткӕйы мидӕг тагъд медицинон ӕххуысы бригадӕ ӕххуысмӕ ацӕуы фӕндзай хаттӕй фылдӕр. Службӕйӕн ис цыппар машинӕйы, кӕцытӕ экстренон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгадӕй. В каждой машине у нас, я хочу еще сказать, что 4 машины ежедневно у нас работают. В каждой машине у нас находится аппарат ЭКГ для снятия кардиограммы. Также находится аппарат электроотсос, это для откачивания слюны или таких жидкостей. И самое главное, в каждой машине у нас находится аппарат искусственной вентиляции легких. Это мини-аппарат, который рассчитан на полчаса, на то время, которое мы можем любого больного с любой точки города доставить до больницы. Тагъд медицинон службӕйы куыст нымад цӕуы медицинӕйы иууыл вазыгджындӕр фӕдыздӕхӕныл. Развӕлгъау бамбарӕн нӕй, радон дуары фӕстӕ дӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уымӕн. Уавӕртӕ алы хатт дӕр вӕййынц алыхуызон, хуымӕтӕг уазалдзыды цауӕй райдайгӕйӕ суанг клиникон амӕлӕты онг дӕр. Фӕлӕ тагъд медицинон ӕххуысы ӕвзонг кусӕг дохтыр-терапевт Буджиты Алана зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы. Уымӕн ӕмӕ дохтыры професси равзарын дзурӕг у стыр ныфсхастдзинадыл. Мне предложили это место в связи с нехваткой врачей, и я решила попробовать себя в этом деле. Эти 9 месяцев набиралась опыта и уже чувствую себя более уверенно. Сначала было, конечно, очень сложно в связи с спецификой работы, но сейчас уже я могу сказать, что мне нравится, да. Мне нравится работа скорой медицинской помощи. Сӕ телефонтӕм абон, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ бадзурдзысты арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъыны тыххӕй, фӕлӕ уыдонӕн сӕйрагдӕр у сӕ куысты рӕстӕг сабырӕй арвитын ӕмӕ адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд культурӕйы министр Мамиты Григорийы пресс-конференци. Уый хатдзӕгтӕ сарӕзта Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонты фӕлгӕтты мадзӕлттӕн. Мамиты Григорий бӕстонӕй радзырдта Уӕрӕсейы культурӕйы министр Ольга Любимоваимӕ йӕ фембӕлды тыххӕй. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Мамиты Григорийӕн уыд пресс-конференци. Министр бӕстонӕй ӕрдзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонты хатдзӕгты фӕдыл. Министр радзырдта Хуссар Ирыстоны артистты делегацийыл цы хъарм ахастимӕ фембӕлдысты Уӕрӕсейы, уый фӕдыл дӕр. Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ Уӕрӕсейы ацыдысты ӕнтыстджынӕй, банысан кодта Мамиты Григорий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ахастытӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ахъаз сты нӕ адӕмты культурон бастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн. Нӕ разы цы хӕстӕ уыдис президентӕй ӕвӕрд, уый сӕххӕст кодта. Уыдис нӕ разы хӕс, цӕмӕй нӕ паддзахадон ансамбль концерт радта аивады бонты фӕлгӕтты. Нӕ паддзахадон драмон театр дыууӕ спектакль равдиса Иванов ӕмӕ Сауӕрмӕт ӕмӕ нӕ нывгӕнджытӕ равдыст саразой ӕмӕ сӕ иууылдӕр ӕнтысынӕй кӕй ссыд, уый мӕ бон у зӕгъын. Фыццагдӕр артисттӕн у, цӕмӕй йын зритель саргъ кӕна, зритель уыдис, саргъ ын кодтой уӕлдайдӕр та ирӕттӕ. Гастрольты программӕйы фӕлгӕтты ӕвдыст ӕрцыдысты куыд адӕмон сфӕлдыстад, афтӕ нырыккон аивад дӕр. Мамиты Григорий фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр Ольга Любимоваимӕ йӕ фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй. Цы темӕтыл дзырдтой, уыдон уыдысты студенттӕн квотатӕ, афтӕ ма цӕмӕй кинофондимӕ бадзырдӕуа ӕмӕ Чермены кинотеатры кинопрокаты ӕвдисой Уӕрӕсейы ног кинонывтӕ. Квотаты тыххӕй аныхас кодтам, цӕмӕй нырмӕ квотатӕ вӕййынц Россотрудничествойы дарддӕр рафтӕджын ис, фӕлӕ уым вӕййы цалдӕр бынаты дӕттынц, мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕвзарынц адӕмы. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ афтӕ нӕ республикӕ шы специалисттыл шухӕййафы нӕ, зӕгъӕм нӕм ныртӕккӕ режиссертӕ цъус ис. Цъус нӕ, фӕлӕ нӕм афтӕ куы зӕгъӕм, нӕм нӕй театралон режиссертӕ. Ӕмӕ нӕ мах ӕмбарӕм ӕмӕ нӕ разы лӕууы хӕс, цӕмӕй режиссертӕ нӕм уа. Ӕмӕ сӕм ӕрвитджыстӕм сӕрмагондӕй уыцы направленитыл шы нын нӕ фаг кӕны, уый. Ныфс ма бавӕрдта Ольга Борисовна кинотеатр Чермен через фонд кино нӕм кӕй фӕкӕсынис ӕмӕ нӕм премьерный показтӕ кӕй уыджынис. Уӕрӕсейаг сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахастой Хуссар Ирыстоны культурӕйы алы фадгуытӕй равдыстытӕ, уыдоны хсӕн зарджытӕ, кӕфтытӕ, спектакльтӕ. Аивад нӕмӕнгӕй хъӕуы ӕвдисын ӕндӕр адӕмӕн. Уымӕй мах адӕмимӕ, ӕндӕр нацитимӕ нӕхи зонгӕ кӕнӕм, уыдон ӕндӕр цы хуызы базонджысты. Уым ис нӕ уыцы кафты, зарды, хъазты, ис нӕ фезмӕлд, не сныхас, нӕ ралӕуд. Мӕ афтӕмӕй куыд наци, афтӕ нӕ базонгӕ кӕнджысты, куыд мӕнӕ Грей нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй куыд ирон адӕмы равзаргӕ афтӕ нӕ уыдонылты зонгӕ кӕнджыстӕм кӕрӕдзимӕ. Ӕмӕ уыцы зонгӕдзинад та арӕх рацӕуы ӕмбалдзинадмӕ, хорз ахастытӕм, ӕмахастытӕм. Министр ма банысан кодта, ахӕм мадзӕлтты сӕйраг нысан кӕй у уӕрӕсейаг сценӕмӕкӕсджытӕн равдисой ӕмӕ сын бауарзын кӕной Хуссар Ирыстоны хъӕздыг культурон бынтӕ. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Багаты Амираны номыл кадетон скъолайы сырӕзтыл сӕххӕст 15 азы. Уый фӕдыл ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдтой скъолайы сырӕзты тыххӕй. Кадетты скъолайы сырӕзтыл 15 азы сыххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхъӕстад. Хуссар Ирыстоны хъайтар майор Багаты Амираны номыл кадетты скъола арӕзт ӕрцыд 2011 азы. Скъолайы юбилейон бӕрӕгбоны хайад райстой хъахъхъӕнынады министры хӕдивджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, кадеттӕ ӕмӕ Багаты Амираны хиуӕттӕ. Цытджын мадзал райдыдта Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысатӕ хӕрдмӕ сисынӕй. Кадетты скъолайы директор булкъон Ӕлборты Игорь радзырдта ахуырадон уагдоны сырӕзты ӕмӕ размӕцыдыл. Ӕввахс рӕстӕджы сӕ зӕрды саразын цы ис ӕмӕ бирӕнымӕц фӕндтыл, кӕцытӕ ахъаз фӕуыдзысты кадетты ӕфсӕддон-патриотон хъомыладӕн ӕмӕ сӕ ӕфсӕддон службӕмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Уый кадеттӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн. Желаю вам сил, здоровья, терпения, благополучия, хороших оценок, чтобы были достойными продолжателями боевых традиций, прославленных наших защитников Отечества. Были патриотами своей Родины, любили свою Родину, с честью и достоинством, если понадобится, стали на ее защиту. Большое спасибо хочу выразить родителям покойного Амирана Багаева, чье имя, достойное имя носит с достоинством кадетская школа. Ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ кадетон скъола рауагъта бирӕ аккаг фӕсивӕды, кадимӕ хастой кадетты ном. Бирӕтӕ сӕ службӕ кӕнынц ирон ӕфсады, хайад исынц сӕрмагонд хӕстон операцийы, ӕххӕст кӕнынц уӕззау хӕстон хӕстӕ. Скъолайы коллективӕн арфӕ ракодта хъахъхъӕнады министры хӕдивӕг Сиукъаты Вадим. У кадетской школы, конечно, все впереди, и успехи, и достижения. Заканчивается учебный год. Выпускникам кадетской школы успехов. Вот. Успехов в дальнейшей вашей жизни. Кадеттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырад ӕмӕ зонады министр Плиты Риммӕ дӕр. Йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, кадетон скъола республикӕ у иунӕг ӕфсӕддон ахуырадон уагдон ӕмӕ ис ӕвӕрд сӕрмагонд мисси. Кадеттӕ сӕйраджыдӕр сты райгуырӕн бӕстӕйы фидӕны хъахъхъӕнджытӕ. Сегодня под мирным небом празднуете 15-летие основания вашей школы. Школа достойная, она на злобу дня. Потому что каждое государство должно иметь такую школу, как ваша школа, где воспитываются люди с абсолютным патриотическим посылом, с абсолютной патриотической отзывчивостью, где воспитываются такие достойные мальчики и девочки, как вы. Республикӕйы адӕмон ахуыргӕнӕг Ангелина Сомхиева 15 азы ахуыргӕнӕгӕй кусы кадетты скъолайы, схъомыл кодта бирӕ аккаг ахуыргӕнинӕгты. 15 лет – это нормальный, хороший срок, чтобы человек осознал, зачем он живет на этой земле. И когда говорят в кинофильмах и дорогих таких, что есть такая профессия защищать Родину, то это вы, это сказано для вас. На вас лежит особое бремя. На вас смотрят и равняются остальные дети. Вы являетесь эталоном детей. Вы всегда были на голову выше, потому что вы на себя взяли бремя нести утром рано, выйти, стоять на остановку и в дождь, и в солнце, и в снег, и в мороз стоять в форме, носите эту форму с достоинством. И это очень славно. Ацы цыбыр рӕстӕджы скъола рауагъта 300-йы онг рауагъдоны. Бирӕтӕ сӕ равзӕрстой ӕфсӕддон дӕсныйӕдтӕ. Цытджын мадзал фӕцис бӕрӕгбонон концертӕй, кӕцыйы кадеттӕ сӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтой сӕхи тыхтӕй. Чертхъоты Регина, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Ахуырады министр Плиты Римма бабӕрӕг кодта Цхинвалы бирӕпрофилон колледж, уым фембӕлд Знауыры районы фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутимӕ. Равдыстой сын ахуыргӕнӕндоны уавӕртӕ, ӕрдзырдтой сын абоны ахсджиаг ӕмӕ цымыдисон професситыл. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжмӕ профориентацион куысты фӕлгӕтты фыццаг хатт фӕуазӕг сты Знауыры районы скъолаты фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ацы куысты сӕйраг нысан у ахуырдзаутӕм цымыдис сывзарын кӕнын ӕмӕ сын се ргом раздахын ацы ахуырадон уагдонмӕ. Бирӕпрофилон колледжы куыст бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ахуырдзаутимӕ фембӕлынмӕ ӕрбацыд зонад ӕмӕ ахуырады министр Плиты Римма. Уый банысан кодта ацы уагдоны куысты вазыгджындзинад. Огромное вам спасибо за такую блистательную коммуникацию, которую вы сегодня проявили в отношении колледжа, потому что профессионалитет на сегодняшний день, он в цене. И рабочие профессии, которыми обеспечивает колледж, Колледж, они нужны для нашего государства. И особое приветствие вам, дорогим нашим учащимся, таким красивым, таким продвинутым, таким достойным. Вы самое ценное, вы самое лучшее, что есть в нашей жизни. И, конечно же, бы хотелось, чтобы вы нашли себя как в высшем образовании, так и в профессиональном образовании. Колледжы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ скъоладзаутӕн радзырдтой ахуырады уагдоны ахуыры фадӕттӕ ӕмӕ дӕсныйӕдты фӕдыл. Это образовательное учреждение нового образца 21 века. И наше открытие тоже нашего учебного заведения тоже было 15 лет назад. Мы сформировали, переформатировали сельскохозяйственный техникум в колледж. И по сегодняшний день мы имеем статус этого учебного образовательного учреждения по направлению среднепрофессиональное образование Российской Федерации и Республики Южная Осетия. Экскурсийы рӕстӕджы студенттӕ бабӕрӕг кодтой ахуырадон кълӕстӕ ӕмӕ ӕрмадзтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ тынг ӕхсызгонӕй сӕхи фӕлвӕрдтой алы ӕмӕ алы професситы. Колледжы ахуыргӕнджытӕ ӕхсызгонӕй амыдтой ӕмӕ лӕвар кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ сӕ чысыл уазджытӕн. Так что приходите к нас, и мы вас научим. Алы хайады ахуыргӕнӕг дӕр скъоладзаутӕн цыбыртӕй бамбарын кодта йӕ дӕсныйады фӕдыл. Посмотрите, присмотритесь. Наша лаборатория охам позитивного и практика, что даже у меня, когда не бывает практика, меня сюда тянет всегда, потому что здесь всегда что-то делают, что-то творят, что-то производят. Искренняя благодарность вам еще раз. И хочу вам сказать, что глава государства обращает пристальное внимание профессионалитету, и все, что зависит от него, он все это делает, протягивает руку помощи. Главное, чтобы вы приходили. Главное, чтобы вы хотели научиться. Главное, чтобы вы встали в ряды наших, как говорится, профессионалов во всех стезях. Знауыры районы ахуыры хайады управленийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Эльвирӕ нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ тынг райгондӕй баззадысты колледжы куыст ӕмӕ фембӕлдӕй. В районе организовали профориентационный клуб для старшеклассников. Здесь дети со всех школ района. У нас бывают заседания, встречи, у нас были встречи с педагогами, потом с молодежной организацией. Сегодня у нас как бы выездное заседание нашего клуба. Детям, по-моему, очень сильно понравилось. Я сама первый раз, к сожалению, здесь. И мне очень все здесь нравится. Надеюсь, что дети тоже пожелают, конечно, не все, но кто-то, наверное, пожелает здесь учиться. Ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уыд ӕрмӕст сӕхи алыхуызон професситы бафӕлварынӕн нӕ, фӕлӕ ма хӕринаггӕнӕн хайады цы алыхуызон хӕрзад хӕринӕгтӕ сарӕзтой, уыдонӕй ацахудын дӕр. Скъоладзауты дисы бафтыдтой Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы цы алыхуызон дӕсныйӕдтӕ ис, уыдон. Мах ссыдыстӕм Знауыры районӕй, нӕхъӕн районы скъолатӕ ссыдысты, цӕмӕй бакӕсой, куыд чысыл ахуыр, сыджы амонынц ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр нӕ фӕндаг ӕнцондӕрӕй равзарӕм, уымӕн. Алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, иуыл тынгдӕр та дарӕстӕ кӕм хуыдтам, ирон дарӕстӕ кӕм хуыдтой чызджытӕ, уый. Ахӕм профориентацион мадзӕлттӕ фидӕны студенттӕн фадат дӕттынц колледжы цы дӕсныйӕдтӕ ис, уыдонимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвын, сӕхи бафӕлварынӕн ӕмӕ чи зоны сомбоны сӕ кӕйдӕрты бафӕнда колледжмӕ бацӕуын ӕмӕ хорз ахуырад райсын. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ цымыдисон экскурсийы фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ каст хӕрзад сихор. Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ Знауыры районы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 9. Къуайсайы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ленингоры районы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 16 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.